Ministériu Defeza halo sosializasaun ba parseiru internasionál sira kona-ba estabelese tan gabinete ida hodi haree liu ba kooperasaun internasionál no domíniu defeza nian. Sosializasaun kona-ba estabelesimentu gabinete ida ne'ebé haree liu ba kooperasaun internasionál no domíniu defeza nian ne'e hala'o iha Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Kinta ne'e. Diretór Gabinete Koordenasaun i Polítika Internasionál i Kooperasaun, Kapitaun de Fragata Duarte Borges Leo, ba jornalista sira dehan, objetivu enkontru ne'e sosializa ba parseiru kooperasaun internasionál sira ne'ebé durante ne'e apoiu defeza ligadu ba kapasitasaun dezenvolvimentu F-FDTL nian. Nia dehan sosializasaun ne'e ho tema referensiál polítika kooperasaun internasionál no domíniu defeza ne'ebé mak partisipa husi parseiru internasionál hotu. Nia mós esplika ba oin bele iha modelu ida estruturadu no kooperasaun ne'ebé mak Ministériu Defeza liuhusi gabinete ne'e bele kontrola. Jenice da Costa, STL News.